Hera zu tua ra bui sing lei pelama ne, pa ka'nggiabe kedibe ziegene, tingkum karchibe, 2026 pat ze bambe luigum ze, anui ringting hang lei zeu, keyibe pa ne peisie dai bei zeu. Nangnui lei zeu, nangnui bam, nangnui bam gene, tingkum karchi zu kahedaube hengi, tewmi ze tew kam mai la lei gu lei be nnum sing lei. Zai, naikum tatwang rabe du, i lei zeu, zai a ki lei zeu, aigum, aigumme, mâ keyibe ramme tew gu lei be, sap kaibe du bam sing gu lei be nnum lei. I lei zeu a hangge, aigumme, keyibe i tat tibe ge tewchang mak bam leu zu, naikum â ne tew sing ra lei be a hangge i sap kaibe ramme du lamui lei. Ze anui haimena, pa hang, pa hangge, keyibe tew ra hang sap kam mai ze bambe ge, mâ kat i, kaisi neibe, rangai si neibe lamui lei. Nangnui sap kaibe gu chui ning lei la leu gu, zai nangnui hang â ne, apau chui ning ya mâ zu, nang pia mak lei, be lei la leu gu mei chi mak lei, leu se du, anui hangge, aipau ze kekieme hang â ne, a hangge ka'nnang gum ze nang gu lei be nnum mai lei. Hebe ziegene, namai i ne sai neibe sam â ne, milung pumbe, hebe gu lam ge sai nei lei. Mi hangkat lei ze, i â ne a lungpum chipui, a lungpum chipeu, tew gu lei, zai tew nei lei, heu kau â ne, mi hangkat lei e, bam mak gu lei, hebe, mi chi lei. Leu se du, nai nsang ne anui ziemmena taige lung ze, ngua ze bam dagene, kilung ge bi zai zu, hela tepatbe ge bi zai zu, milung pum rabe, ziemmena luilung penui samsa, penui tâtew, penui mikpi, lap pe na ne, mâ penui li zai i makbe gene mei, de kau kau gene mei, milung pum mai rabe, mi ning ga rabe, chi chui mak zingbe gene du, mi â ne, mi ma ranga chai, mi sui i bam ze, mi zu lo kene, tew nsia ra kai rabe lei zeu, chigumme lei, pe ze kecham kecham hedau ze bam lei. Hebe ziegene, anui, chigumme wang dezaine, milung pum nei bi leu se du, degumme thak, anui, dekau, degumme gu luilung gene, anui chipau milung pum nei bi hige, kak dai ra mei, heu ze, degumme thak tew ze anui lung ra lau, heube, hera sam ne anui zu lu neibe, ketei aibe gu chipau gu du i sa teri ai gu lei, zai chipau sa rabe suage, anui milung pumbe gu lam ge, kecheîne anui ne nai nsang ne, hedau ze bambe gu thak zai chipau lam ge, sa tau ai rai gu lei. Anui milung pum neibe ze, milung pum rabe patbe ze, railangbe ge, kena lamui lei. Chipau kena zane, kat ze, miramme ne mi zu mi ning ga ra tewbi ge, mi rai ngkik ra tewbi ge, chipau ziegene milung pumbe bam. Zai, kat zene, miramme, mi ne miramme ning mak ra hangge tew ai lu ze, mi â ne mi kesiabe tew ba chî mak, chak mak lu, miramme ne chi, penui ning ga ra hang mi ne tew ai be ge, penui lei ze, penui, mi zu penui lung pum dai. Heube lo ge, mi runne mi gu sit siabe zu chî mak ze, miramme zu, sansia ze, miramme zu milung pum ze, mi ning ga ze bambe du, chipau zu lamui lei. Heube ziegene, mi sit siabe ziegene, miramme mi zu mi ning ga bie, milung pumbe gu tewpat pe lei bam, zaine, mi â ne i bambe leu zu, miramme siabe ziegene, mi ning ga ra tewpatbe du lamui lei, be ziegene pau, zat na, milung pum ra hangge, daigene wang mei hebe pau, pe zat kena gu, i rang tau ai de lei, rai zeu. Zaine, chigumme heuwangbe lo ge, anui heziemmena ne degumme thak tew ze, chipau zu, kak daibe, chipau zu respond tew dai lau, hebe gu, chipau lam ge du i, keduine sa tau dai u lei. Miramme ne, mi ning ga ra hang, mi rai ngkik ra hang, mâ mi chui, chui mak zingbe, mi â ne, mi sui sang bam, mi siringchin ne, ra hang thaza bam bamme lo ge, miramme ne mi zu, mi ning ga keluak ra hangge, penui samsa, penui luilung, penui mikpi, penui heli zai ne tew ai bibe lo ge, chige mi ning ga ra, pethau siak pe bambe lo ge, ziemmena zat kat ne, ndai, i mâ tew mak bamme nang ne kau tâtewbie, achu gume ning ga ra tew bam ra ga lei, a gume sam achu sa bui ma lei, a gume gu mikpie ne chu pie ra nang deu ga lei, zai, a gume gu luilung ne achu tew bam ra hangge, mâ zu kat lei ze, nang deu ga lei ze, mi ning ga, mi rai ’ngkik ze, penui zu mi lungpum ze, heu ze, sam ne kak ra mei, makchaine mi tâ ne tewlia ra mei, heu ze, chigumme, heube pe zat kat lamui, zai, ziemmena zat kat ne, penui ning ga ra hangge, miramme ne nu mak zingbe ge gume heu tew bi leu se du, penui mei pum â ne penui lei penui ning ga sang. Nu gume i mâ tew lei mak kang, kota tewbie, kota tewbie chu pe lungsia bam lau, kota tewbie pe ning ga bam lau, heu ze, a gume gu luilung ne chu gume heube penui lung mei pum â ne ning lamui lei, leu zu ning ai daibe luage, penui dage, ya heu lei e, penui ne pe sia nei neibe sia bam zu, ya ne sia mak ku, heu ze, penui runne, penui ning ga bi leu se du, penui lung gane question tew ze, za kau tewbie zang au chu heu za, ning ga sang le nui, mrang ki sang le, bam leu zu, kesut kai lu ze, pa ne pe sia nei sia bam zu, i ne ’ngkuai lei mak ka, pe lungpum nei pum bam zu, heu lu ze, heube kau ziemmena, pe gu, kau ta tewbie nang achu heu lau, heu lu penui gu ka'nziebe chui ning ze, sai lu, ’ngsame sa lei sa mak pe lei bam, ’ngsame heu ze, rang ai lu e, neu ta dibe, pau kau ne kak ze, de kau kau luilung tewpat pro bam bi leu zai zu, chipau zu ze, pen ze, tewlia ze, bam dai mak ze, penui lung, eu, miramme gu siabe ziegene, pa lei ze pe lungpum teri mak ze, pe sia nei neime, lungpum nei neime zu pum bam zu, ya ne, azang ziegene ya, achu tew ’nsia mak ku, heube zat lei ze, hangsame ne, ki ma ne chipau tew chang lak tew hung de lei leu zu hangsame ne, chigume heube ze lamui lei. Zai ne, kat ze ne, mi ne mâ tew mau ai lu, tew maube ziegene, miramme mi zu penui lungpum bei, heube luage, nu ka sai dibe luigum ze. Miramme ne mi zu lungpum beibe luage, pe zat kat kane, ze kau achu pe lungpumme, heu ze pe gu kangkuai ba chi mak zai lame miramme penui pe ziegene ning ga bambe zu chi ze, pe thau mak lei ze, pa ne ’nzei lei ze, pe gu siabe zu chi mak miram gu siabe runne kechiau lu ze, chak ze bambe kau, ziemmena zat, penui heu lu ze, chi lei penui gu kangkuaibe lei, mâ zu ke lei chang mak ze miram gu ’ngkuaibe zu runne, heu ze pheupat ze, pheupat ze, sa ze, sa ze, penui lungpum ze, thau mak zingbe gene, pe lungpum ra hangge pum zei mak zingbe, mi kangngambe, tau mak zingbe gene, pe lungpum ze bambe kau ziemmena zu lamui, zai, mi hangsame ne, penui ne, tew ai lu ziegene, miram lei penui ning ga di dege, miramme lungsiabe lui ngau lu ge penui lei rai kane, kau ta tewbie zang achu heu za ze penui ning gai bam leu zu ning ai dai be luage, ya, aya, i ne a gume sai bi ne mei, a gume i ne pau lui lungpung ai bi, a gume ta tew bi, a zang lei pe lung mak ti kau da, lungpum bui sing di da, gu ma ne achu lei, miramme ne heu tau na, i lei a ning ga chi ka da, heube, chigume, heu pe runne lei pelam ze chak kai dai lu ze, ya, ai lei i ne, aya ne i ne suai di da, heube, heu lu ze, penui mau kie ze, suai de lei ze, hangsame ne heube lei lamui, pe chui ning pe thau ibe, kie rabe chui ning daube gane, zai hangsame ne penui mau kie ze, rang dai bam rabe gu, chui ning pe thau siabe gu, bi zai nane, penui lung gene suai da, pau ane i ’nzei mak ta, heu lu ze, pe runne, a lungpum bam ra hang â ne deu mak ta, thau mak zing da, ra sa lei, ziemmena sa lei, ’ngkuai da, mui da, zai, i mi kangngambe da, heube lu chipau, pe gu kesiabe, pa tew mau ai dibe gene, wang dai rabe gane ya gume tew dai ra mak ta, ’nting ra da, lui kelabe mi kangngambe da, heube, penui runne heu, penui hangge chî daibe kau, ziemmena lei zeu, penui lungpum bam ra hangge, penui zeu sia di ze, sau lu ze, aya ne a gu suaibe da, heu lu ze, upau kau zu lei penui lungsia ma, azang lei pe lungpum bui di da, be chak kai lu ze, i dai ra hang, azangme zu nguakat tew dai ra hangge tewbe du, chigume zu bam lei. Heube ziegene, apau zat medai ge ze, mi ’nzei ze bambe ge, meramme ne mi zu mi ning ga ra tewbe luage, nang de gu, mi i zai nang de gu mak kak kau ziemmena chang mei. Zai, mi ne ’ngkuai lu, meramme ning ga ra tew ai lu, heu bambe luage, meramme ne mi zu mi lungpum daibe luage, de gu me kak kau ziemmena chang mei, heube, chize, apau zat medai, responses anui kak daibe gu, pe zat medai ge ze, nang i de kau gu ziemmena, de kau kau, de kau luilung ge anui pungpungbe kau ziemmena chang bam laube, anui runne pau ning de sie dai kei lei. Aipau i, sabe lamane, a runne, a heli ning aibe luage, Lokiaka miramme ne mening ga ra hangge mi zu tew ai bibe luage, mi pei heu ne heu zu, heu lu e, mi kesut ngam bui mai lei, lamui lei, leu zu, ning ga ra tewbe luage, chize, i ne ’nzei sing lei ze, ziemmena suage lei zeu, chipau mi ning ga ra tewbe ’mpau suage lei zeu, mi gu ’nzei ze, chipau penui ne lei e, eu nang ne ’nzei da, heu ze, mi zu, mi kuâ ge, lu ai lu mak ta nane, peichi sing ai ra hangge sa neibe, peichi neibe, chigume heube gu bam mai ramme du mi kie lau ze bam bambe bam lei. Zaine, kat ne, mi ne ’ngkuai lu ze, miramme zu, miramme zu mi lungpum bambe gu chipau lei zeu. Luagane, mi ne ’ngkuai da, mi lui la mi kangngambe da, ze mi lei e, aia, a lungpum bam ra hangge petau mak ta. Heu ze i ne suai da, heube mai ramme du lamui lei, leu zu, lu dagane, i lei ze, i lei sia de lei, leu zu pa lei kau tâtewbi heube gume, miramme zu, mi ning gabe lei teri riap ze, mi lung ze hegeikeu lak bambe gu, chigume du lu lu gane, hedau daube du bam lei. Heube ziegene, a run ne chu ning aibe luage, a pau ramme i, lungtau ze, pe hinsang ne lei mak lei, leu zu, pe kak kak ge lungtau ze, zai, mi chi ai lu ze, a pau ne sia da, tau mak ta, mi tew ta ra tew bam leu zu du, chi chui mak zingbe gene, mi pezat ge pau â ne heu ta da, medau zu wang dai na, na chang na gume tew ta da. Heube mi dage, sap kaibe bam leu zu du, chi chui mak zingbe gene pezat ge chambi hebe gene wang dai ge, mi sie ze chipau ge, mi lungpum kedat da ai la leu lu, mi zeu sia ai, mi lung neu aibe, chigume chiam du pat dai daibe bam sui lei. Heube ziegene, aipau ramme ze, mi runne, mi ringting gene, mi lungtau ai lube gene, mi lei chibe ramme bambe ziegene, apau, nangnui hangge lei zeu, seu ai ze, dekau chui ning ge, sap kai si ra nang mei, ning ai si lu ze, apau chui ning ge i lei ze, ’nting ai ’ntew ai ra nang lei, heube chui ning bam lei zene, apau ge anui ning sam ai ra hang, zai ’nting tew ai ra hangge, tewki leibe rangtau ai lei, zaine rasam gene, i mâ rasam kena i kiapat kai lu ze, chipau lam gene du anui chî mi ’ntew ai ra hangge rang ai nei lei. Raiba ne Kainbe zang gu rasam gene i kia ai gu lei. Genesis, peruak 4 gu pedum 3 gene chu ze, 6 kechangbe raibe ge kia ra da. Peireige raibe ne Kain benai Abelbe rai de lei. Acheu hang dege, Tingwang dage herâtewbe pei gai ra Kainbe ne kedei gene pa kaipatlube rachî teiwang gai de lei. Zai Abelbe ne pe gu melidung ruage nakeuraibe pechâ yibe ramme teiwang gai de lei. Dadege Tingwang ne Abelbe benai pe gu herâtewbe kela peireige pe suiyi de lei. Kane Kainbe benai pe gu kela ze Tingwang ne ’nchâ mak de lei. Chidadege Kainbe lungpum di zai pe mâ sia di de lei. Tingwang ne Kainbe je ’ndaitew ze, nang ning lungpum zai ning mâ sia rak ze bam lau. Heuze Tingwang ne pechu neu de lei. Chipau chângge pa senabe lei kia dai gu lei. Nang tewmi zun ze tew lai zai â, nang herâtewbe lu gai mak ta ra semei. Kane kesiabe tâ nang tewgaibe ziegene ning ki kemui hiage hemui ne ningchu limkua lamui de lei. Pa ne ning peireige pe suitew nei la de lei, kane pechu nang duîhimchang ra lei ze acheu bei de lei. Heuze, Genesis peruak 4 gu pedum 3 gene chu ze 7 kechangbe rawaibe ge, anui aigene Kain benai Abelbe rasam lam ge anui chî ’nsamai de ra hangge kiatau ai de lei. Aipau i kiabe rimba ne anui haimena chi de lei. Milung pumbe hebe dai zeu sia mei hebe. Kainbe aige nu kasai dibe nai nzo bibe lamui de lei. Pa ne kangkuai de lei. Pa ne ngkuai lu ze pelung pum ai dai dagane pe sit siabe, aize pau siabe gu hangge pa hangge pa chang di de lei. Pa ne ngkuai ai bi leu se du, pethâu mak leu se du, ai ane i suai da, pethâu mak ta, heu lu ze, rai kaka pa pening ga, pezeu sia, pelung sia ai bamme leu se du, Tingwang ne pechu, hemui ne, chu dui ra hangge pei se lau ze rang aibe luage chige pa seu dai lu ze, ai ane pethâu mak ta, i ne suai da, heube, chi lu ze chine pelung heli dai lu ze, wang dai rabe ringting ge kibe tew gu lei be pa sap kai di lei zai nane, Kainbe ringting, Kainbe rasam, chamchei la leu gu lei, leu se du, chipau ge pa, pechu pe gu hera tewbe zu ze Tingwang ne nchâ mak beibe, zai pe kinapeu gu hera tewbe zu Tingwang ne pesuiyi ze nchâbe gu, chipau ngau dege, pe dage ze, pelung ge, pelung pumbe, pe dage pat ti de lei. Chigene pe kinapeu zu hemi meu ze, pa ne, pau peruak teset, mak ge pedum teset ngkeu dai zaine, anui ngau de lei. Pe kina zu nguatat lu ze tewchat ti de lei. Heuze, dai zeu sia mei. Zai chipau pa tew ai lube chângge, pa ringting ge, hera gu desiang, hera lungpum ngaube kau ziemmena Kain chang di de lei. Heuze, pa ringting namai anui ne Kain heube zi seu aibe luage, mi hangkane lei ze Kain zi â ne nchâ mak lei. Seu aibe luage, seu lup lupe mi dage, mi hangka lei ze, penui na, penui chame zi, penui geume zi hangge ntak bam ra hang â ne, a gum mak pau zi â ne, mi hangka lei ze nchâ mak de lei. De kau ta tew bi lau zai nane, pa ringting, pa ne, pelung pum aibe gene, pa de kau tew ai bi mei, heube, chipau zu ze. Chipau pe tâ siabe, pelung pumbe gu ze pa ne chige kesut kai di mak ze, ging ai di mak ze, pelung pumbe lui ze pe tâ siabe tewpat kaibe luage, pau siabe kau. Ziemmena ne pe zi seu ai lu ze, pe zi nchâ rabe kelei ge, teinei rabe kelei ge. Haimena ne, azang gume ringting â ne anui lung mak ra de lei. Azang dagene a gume anui kesiabe tew mak ra lei, heube, mi lung pum mak ra lei, heube, anui chi lu de lei ze, mâ kesiabe gu hangge, pa nda tew ze, pe ringting gene heu ze, pe rasam ne sa ze, rehei, rehei heu ze sakeu bam ra hangge, tew di de lei. Daze, pelung pumbe, ziemmena dage, mi lung pumbe, heube ze, kat lei yibe ga lei be aigene chi lu de lei. Pa ne pa pelung pum lu ze, pa ne tewneibe tew chang sing dait. Pa ne, a gume, hera ne, a gu, hera tewbe zu nchâ mak ze, pe gu nchâ bam ra ga lei ze, pa hang â ne, pe runne mâ ga ning zei tun nai lu ze, pelung ge, pelung pum kesang ze, pe kina ringting lei tew ngga rabe chiam lei chiume ning pat chang ni kau lei, leu zu. Chi de dai zeu sia mei heube ze, anui pe rasam gene anui chi du lei. Heudaze, Kainbe gum ze, anui ne pa ne tewbe tâ gume tew rabe, heube gum mak lei, chi â ne, chi â sialangbe gu de lei, chipau â ne, leu se du, a gume, azang ringting gene anui hangge, pa nda tew lu ze anui, ai â ne dai zeu sia mei, heube pe sit siabe gu, anui haimena, chi ze bambe rasam gene, heu ze, rasam ge, nchi chiak ze bambe ziegene, kiapat kai lu ze, rang tau ai de lei. Pa kenabe ge, Mosabe lam gene, kat sai nei lei. Apau gu sai rabe suage, rasam kecheîne kiapat kai ra. Periak, peruak ngkai gu pedum sena nai teset, helu ze, kereu kat nai kereu kena, kia katap ze kia dai u lei. Zai Tingwang ne Mosabe je, Hetui tei le lau, zai nang benai ning sipeu Aaronbe ne baudime je kûwangdui gai lau, zai penui mingau gene hedui pat ra tingchutum ze rang gai lau. Chigum ze penui hangge tingchutum gene nang ne hedui lupat kai ra lei. Chigum ze baudime benai penui gu kaurui hangge nang ne hedui sak ra pei ra lei, kacheu de lei. Dadege Mosabe ne pe ba huachu ze, pe gu hetui ne tingchu tum ge luana lak kai de lei, zai misongga ze hedui pat ze baudime benai penui gu kaurui ze hedui sak de lei. Zai Tingwang ne Mosabe benai Aaronbe je rang gai ze, Israelme mikngau ge ningnai ne achu ’nnum'mmi ze ka'nchibe hangge ’nning di gai makbe ziegene, I ne penui je peigaibe heram ge ai baudime je ningnai nguagut chang ra mak lei ze kacheu de lei. Aipau kiaibe luage anui chidai buibe lamui de lei, milungpumbe daizeu sia mei hebe zeu. Mosa ba ne ziena i kakesangbe kau lei, perai tiebe kau lei, heu ze, peting ai ti ze ziemmena lak lakme zu pa ne nguang ze bam de lei. Leusedu pa ne pelungpumbe gene mâ tâtew aibe luage, Hera gu mâ keyibe kedibe, pe mik sing ne pa ngauchang rabe, pe pî sing ne kimtau lu tew rabe gu ze, Hera ne chipau pa hang a tewdau ai bam kau lei. Leusedu Hera rang makbe, pe ning gabe gene, heu ze pa tew aibe luage, Hera zu pelungpumbe ziegene tewbe mak leusedu, ailame pelungpum ra hangge petâu singbe, ziemmena ne pechu geikang ze, mi kun ki dibe gu samsa ramme ne heu ze geikang ze bambe ziegene, pa hangge ngam lak kesang di ze, perai tiebe peu, pelung yibe peu chang bam leu zu, pelungpum bui sing di ze heu ze, nangnui ne pau heu heu lei zai ze pe dage heu, pelungpumbe ne pechu ngam mai di ze, Hera rangbe lei pa seu bamme leusedu, tewchang ai chi mak tibe gu lua pa hangge lei pat ti de lei. Heube luage, pa ne pelungpum bui sing de lei. Pelungpum bui ze, petâu siak ze pelungpum bui ze bambe chui ning ge lei ze, milungpumbe gene mâ tâtew pa kai degane, chipau gu rachi a, mi ne raitew daibe gu heube, Mosabe ringting gene anui chibe bam lei. Tingwang ne lei Mosabe zu ngau ai dezaine, azang lei pelungpum a pum bui di de lei, heube mei pum si gane, ziemmena hanggane chak kai tau nane, aiti ze ziemmena zu nguawang da, aiti ze hereu da, heu ze, azang lei pelungpum dibe ziegene, ai achu pening gabe mak leusedu, achu guâtew makbe mak leu zu, aigumme heube, azang lei pening ga dige heu tewpat tibe kau lei heube gu du, ziemmena ramme mâ keda kau ramme zu tei kedai zai nane, Hera lei ngau ai ze pechu, ngau nggia ra hangge bui de lei heube gumme, hemei pum si hang ane anui a ning ai lu buibe lei bam gu lei. Leusedu, Hera ne tew sa lau, zai Hera ne tew sa lau heube ge tewbe, zai Hera ne tew lau heube ge tew makbe heube gane, ai, a lungpum ra hangge pethâu di zu, a ra hingkik di zu, heu ze, penui ne heubibe ziegene, I lei heu de mei, heube leu zu, chize, Hera ne chipau zu, lu mak ku lei heube, Mosabe ringting gene, mi chibe lamui de lei. Nai zeu pechu teilung ze, saragabe, rezie kechichibe ramme, kedibe ramme pei ze, zai, pe suiyi ze Hera ne lei, Tingwang ne lei pe suiyi ze, pechu teilung wang bambe kau lei, leusedu, Tingwang ne tew lau be tew mak lu ze, pa ne kaningbe ge, pe lungpumbe gene tewpat kaibe luage, pe lungpumbe ne pechu ngam lu ze, pe lung nai lu ze, chipau zu ze, dui ai lu ze, pe tâtewpatbe luage, uipau Israelme penui lung, rangme pung makbe kau ramme ne penui gu rangme pung mak makbe gu, penui rang pung makbe sai sui ze penui perachi penui ne tew dai kam ze zangme lei heu lamui de lei. Leu zu Mosabe lei ze, pa ne rangme pung makbe sai sui ze, Kanaanram gut lu makbe, pe dage, pe lung neube pa lei ze, hemei pum hangkat tew ze pa lei lung tau de lei. Heube ziegene anui aigene chibui bane, anui lungpum ra hangge petâu sing lei, nzei lei, bambe leusedu, Hera ne anui zu, mi lungpumme ne mi zu ngam mai sa lau, hemui tew sa lau ze rang ai bambe ziegene, chige ze anui nting ra hangge, kanangbe, Mosabe, Hera tângguam mibe peu, pe lung yibe peu zai, Hera ne teilung mi teibe peu gu rasam gene du, anui hangge, mâ, panda kedibe, anui gume tew mak ra lei, heube gu hangge, anui zu keteibe, zai Hera ne tew lau heba ne tew ra lei, tew sa lau ba tew mak ra lei be, anui aigene chî nchibuibe gu rangsi ai de lei. Samrekum 15 gu 1 ge rawaibe kiai gu lei. Samkakbe karenuabe zene miratabe tei'mbia tuâ lu lei, kane samkantangbe zene helung tew'mpum gai lei. Heuze anui aige samkarenuabe ne anui miramme zu kakrabe gu lam ge ai ketei de lei. Zai pakenabe ge Mathai 5 gu 38 nai 39 ge raibe kia dai lei. 38, hemik ne hemik, hegeu ne hegeu ra lei, kacheube ningnui seu de lei. 39, kane ningnui je I rang lei, ningnui je tew'nsia rabe kau ze tingkang se lau, kane mimi gene ning biapi hezenbia kagepeibe kau ze â katlam bia du ’ndualiebe lau. Heuze herasam gene rawai lei. Aigene anui chiba ne, anui miramme ne milung pum ra tew zaine, mi ning ga ra tew zaine, chipau milung pumbe gene peirui dai mak ze, anui â ne mâ karenuabe gene, kehungbe gene, zaine mi sam yibe ne, mi zai yibe ne, anui â ne penui zu peirui dai ra lei. Zai pakechumbe ge, Ephesime peruak 4 gu 26 nai 27 ge raibe kia dai lei. Helumpum ra de lei, kane hemui gai se lau, ningnui lumpumbe luî gene peize naimik keu gai se lau. Zai Diabolbe hangge pedau yibe pei gai se lau. Heuze Ephesime peruak 4 gu pedum 25 nai 26 gene rawai lei. Chidaze anui ne Chidaze anui ne chi ra ba ne, milung pum ze mi ning gabe chui ning ramme nui hedau lu bui lei. Chigume hedaube luage, pa lei za, penui lei za, kota tewbi a gume sa gume tew za, milung mak kesang lei nui be, hemei pum sie gane, milung makbe lei zeu, milung pumbe du anui milung gane heuze pat kai lu bui lei. Leuse du, chipau zene, chine milung ge heuze ning kerui ze, chipau penui heu dibe ze, degume penui zu peirui dai ra mei, milung pum ze, milung sia ze, chine anui heu ning dai lu ze, chipau anui heu bam mak kei lei, zai heu mak ra lei ze rasam ne anui zu rawai lei. Daze, chipau milung pumbe, miramme ne mi zu kesia tewbe ziegene, mi ning ga lu ze chigene mi hemui tew mak ra lei ze rasam ne anui zu ketei lei. Daze chipau ge anui ’ntingchi ze bam rabe, nuka, mâ rasam ramme rang ai dibe gene du, zaine anui milung pumbe gu lam ramme sai dibe ramme lei, pelane, chigene lei anui ning de sie dai lu ze, apau rasam ge rawaibe ze, anui tei kedai lu ze, rasam ge lei raunsi chiak kai la daze anui pau tew sing ra hang petau de lei be, zaine tew solau ba ne anui tew mak sing ra petau de lei be anui lung ge tei ’ntip kai ra hangge kanang de lei. Nâlangbe sambam ne, Jakob peruak 1 pedum 19 nai 20 ge rawaibe kiai gu lei. Apuina I hunglangme bau gau, aize chî bam lau, peize ziemmena ’nteumena ne samkingchî ze, samzeuchî ze, heraitie ze bam kam lau. Ziemmename helumpumbe zene Hera hangge kapelingbe tâ tew gai mak lei. Heuze Jakob peruak 1 gu pedum 19 nai 20 gene anui zu rang de sie dai de lei. Aipau sam gene anui hangge pa ’ndi tew ze lutau ra ba ne, heraitie ze anui zu bam kam lau be anui zu rang aibe de lei. Daze Jakob 1 gu 19 ge rawaibe, Hera kaningbe ringting ge anui lungchî ze, Hera hangge kapelingbe gu tâ tewbe kau anui ringting lung ze bam nei lei zai nane, heraitiebe anui haimena tew heli sing ra hangge nang lei be pau sam gene pa kekapbe tew ze rang ai de lei. I ne pelane sai dibe ge, sawangchang makbe ka'nzube kemaube sui bam zaine, Hera ne lei zeu, nnui ne lei zeu, lun kam mai ra de lei ze mau kie de lei. Leusedu, Keyibe, ka'nzeibe, samkat kena leuse du, nangnui hangge lutau bam lei zai nane, seu peirei leine ge, Hera ne hingnam mai bei ze, i zai anui haimena, keyibe tew ra hangge, anui lungge sapmi e kie lei, milung pum meube kau, herai tiebe kau, nai kum 2026 kum gane, i ne, a ki ge, a kangme ruage, a gu church ge, i ne, ibe ge, lungliabe pui, lungliabe peu, tew sing ra tew gu lei, be anui, haimena tew ’nsam ra hangge, anui sap kai mi dai kie lei, be, last ge, kia mai de lei. Namai hang ane aigene kamai gu de lei, wang dai rabe gu video gene anui haimena dau dai kie lei.